myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni May shata praw 1 ya, laban hpang 5 ya shani re, Jinghpaw shata wut ta rumhpang 1 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung shiga, shara byin na mungga, buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika, daw kaba 14, kaji 1 kaw na 6. Shaloi Htawma gaw shi hpe, Madu e, nang gara de sa wa na hpe anhte n chye ga ai mi? Dai lam hpe anhte kaning rai chye lu na rai ga ta? ngu wu ai. Yesu gaw, Ngai gaw lam rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Ngai hte n rai yang, kadai mung Wa kaw n du lu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, jahtum na shat sha yang na, Yesu a mungga hpe na chye lu ga ai. Tinang a prat hta hkrum katut ai mayak lam ni gaw, myit a simsa ai lam pyi n lu mat hkra, anhte hkam sha nga ga ai kun? Kaja wa teng sha nga yang, ndai yak hkak jam jau ai lam gaw, kadai wa mung koi kau n lu ai mabyin lam nan re. Shinggyim masha shagu hkrum katut ra ai lam nan mung rai nga ai. Madu Yesu mung, shi Kawa kaw bai wa ai shaloi, kasa ni hkrum ra na mayak lam ni hpe mu ai majaw, shi a pru mat wa ai lam gaw, shi kasa ni a mai kaja na matu rai nga ai. Madu Karai a nta hta shanhte a matu shara lajang da ya na re lam tsun da nga ai. Dai sumsing mungdan gaw anhte a hpang jahtum na pandung rai nga yang, dai de gara hku sa na ga ta? Kasa Htawmas gaw, dai lam n chye nngai, ngu tsun ai shaloi e, Madu Yesu gaw, Ngai gaw lam rai nga nngai, tengman ai, asak mung rai nga nngai, ngu tsun nga ai. Amu galaw sha ai ni hpe yubak sin ya nga ai, san pra ai Yawsep mung, shi prat hta Karai Kasang a ra sharawng ai lam ni hpe e, n-gup aga hte sha n rai, dinghpring kangka ai hte e shakut shaja let e, laksama amu galaw let san seng ai dinghku hpe bau gawn lajang ya ai wa rai nga ai. Anhte mung Madu a hpang hkan let e tengman lam hpe mu tam nna, htani htana asak madu lu hkra shakut hkawm sa nga ga law. Ya matut na, nawku hpung shiga, wa shara byin na mungga ni hpe hkam madat la nga ga law. Wa shara byin digyen marai shi hpe e jau aya shatai sakramentu jaw ya lai wa ai shiga, April shata 26 laban shani hta e wa shara byin Leo 14 gaw shaga la ai lam akyu hpyi ai masat nhtoi hta, Vatican hta nga ai San Petru nawku htingnu kaba hta digyen marai shi hpe jau aya dang ya lai wa sai. Shi a mungga hta jau hkinjawng ni gaw asak hkrung lam hte kahkyin gumdin lam a dak kasa ni tai ra ai nga nna tsun shadum lai wa ai. Kahkyin gumdin lam sasana jau langai a Hkristu hte matut mahkai ai lam gaw shinggyim masha ni hte grau sung ai matut mahkai lam de woi sa wa ra ai ngu wa shara byin ahkyak shatai tsun shalawm da nga ai. Shi gaw celibacy ngu ai san seng san pra ai prat hte shinggyim uhpawng hpe i atsawm sha daw jau na matu hkang zing ai hte bai gram lajang ra ai, dinghku de ai hte bung ai, ap nawng daw jau da ai tsawra myit langai hku nna masat da ra ai, tatut magam hta shang tsap gwi ra ai, n tara ai lam ni hte n sin n sa lam ni law law nga ai mungkan hpe hkap la let, jau nnan ni hpe hkrit tsang ai lam ni up hkang da na lam n nga na matu tsun shadut da nga ai. Ganbau bungli shing n rai arawng aya hta n-ga, Hkristu hta shimlum lam hpe tam na matu hpaji jaw lai wa sai. Ga tsun ga la masa hte bung ai san seng san pra lam. Wa shara byin Leo gaw jau ni gaw shanhte daw jau ai uhpung uhpawng ni kaw na sharin la ra ai lam hpe madi madun da nga ai. Nawku hpung masha ni gaw makam masham hta atsam rawng ai ni rai nna, hpang jahtum e jau ni hkum nan chyoi pra ai ni tai wa hkra karum ya na re nga nna, jau nnan ni hpe shadum ya ai. Chyinghka hte shang lu ai lam. Wa shara byin gaw Yesu hpe chyinghka hku nna Chyum laika hta lawm ai hpe lakap nna, nawku hpung hpe hkap la ai lam hte seng nna tsun shaga da ai shaloi, hpaw da ai chyinghka jau nnan ni hpe makam masham de shang wa ai lam hpe pat shingdang ai chyinghka sin ai ni n byin na matu sadi jaw ai. Jen jep ai ni n re, Karai Kasang a chyeju a matu hpaw da ai lam ni galaw na matu, nawku hpung gaw masha shagu a matu grau nna, nawku htung hte tsan gang nga ai ngu hkam sha ai ni a matu hkap hkalum la ai shara langai hku nna, naw nga nga na matu matsun da nga ai. Tatut sasana magam, Wai Sara Byin gaw sagu rem wa kaja hta mu lu ai, kam gring ai myit hte lam madun let, htunghking hte shani shagu nna, sak hkrung lam ni hta shang lawm let, mungkan de pru hkawm na matu, jau ni hpe n-gun jaw dat ai lam, Vatican shiga dap hku nna chye lu ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nge Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, shawng de Manmaw Sara Daw Ging Wang, Namning Pa Jau Aseng, Munglu Sara Ninghtawn, Hpaga Rai mare kaw nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Ging Wang, Mungkau Jau Aseng, Namsheng mare lawk masum kaw bai shanu nga let e, Kambau magam bungli a majaw, Pangwa ginra Hu Lu Shan kaw du taw nga ai, Magdalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju bai shakawn ai, nu wa kahpu kanau ni hte magin jinghku ni, RVA magam gun ni, RVA hpe e madi shadaw n-gun jaw nga let e, hpaji la n-gun la madat hkam la nga ai, mungkan jup man mali na, tsawra ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. Ya ten, anhte Myanmar mungdan gaw tara rap ra ai lam n nga ai shara zawn re hpe e, kadai mung mu mada hkam sha lu na re, shada da, mya lu mya sha, sat hkat nga ai mungdan zawn rai nga ai hpe, kadai mung mu nga na re. Dai majaw, anhte tinang hta amyu n bung, hpung n bung ai rai timung, akyu ja ja hpyi ya ga, anhte a mungdaw mungdan lawn ngwi pyaw simsa wa lu na matu hte, anhte a mungdaw mungdan hpe e yu rem up hkang nga ai ningbaw ningna kaja ni lu wa na matu mung, ja ja akyu hpyi nga ga, nga nna saw shaga shana da nga ai. Matut nna, Laiza Jau Ginwang, Jeyang hta shanu nga ai Assumpta Maru Lungban gaw, shawng nnan hkam la lu sai chyeju hpe shakawn ai, Sam mung, Panpau Jau Aseng hta nga nna, Madu woi la hkrum sai, Wa Bawk Hawng Dau a wenyi ngwi pyaw ai ja mungdan hta ban sa nga lu u ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Matut na, Dingsing Jau Aseng, Lana Sara Ninghtawn, Lana Zup Ja, IDP kyem kaw shanu nga ai, Zingwa Hkawn Tawng gaw shawng nnan Karai Kasang wa a chyeju hpe shakawn ai, mung matsa a majaw shara shagu chyam brang nga ai, magin jinghku ni, buga masha ni, myi ru myi tsang pup ba ai lam ni mung law law nga na re, Karai Kasang wa kaw na myit ngwi myit pyaw ai chyeju tutnawng hkam la lu u ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Matut na, Waimaw Jau Ginwang, Jabu mare hta nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang, Shwe Zet, Hpunglawk mali hta shanu nga ai, Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, Karai Kasang a chyeju de sha, anhte Palana Jau Ginwang na nu num hpung ni, ginlum shangun hpawng hpe e, lai wa sai 2026 ning shata mat nga ai, praw tsin ya shani, anhte Shwe Zet Sara Gai Wang hta, angwi apyaw de sha galaw la lu sai, anhte num hpung ni hpe e ningbaw ningla hte seng nna, sa sharin ya sai, sara sarama ni yawng hpe mung, grai chyeju dum dat lu nngai. Bai na, shat lusha hpe e shadu jaw ya sai, Shwe Zet na Wa La hpung ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai hte, bai na, sa du shang lawm sharin hkam la sai, kanu num hpung ni yawng hpe mung, chyeju dum dat lu nngai. Yawng hpe e Karai Kasang wa shaman ya u ga, nga nna myit dum shana da nga ai. Matut na, Laiza Jau Ginwang, Jeyang hta shanu nga ai, Assumpta Maru Lungban gaw, shawng nnan hkam la lu sai chyeju hpe shakawn ai, ngai matsing da ai kachyi mi tsun dan mayu ai, Chyum laika hpe e hti na re yang, la ni gaw hka hku dang pai, sat palawng hte, num ni gaw lawng ta galu hte e, htuk manu hkra, num hte la hti yang grau htap htuk ai, hti ang ai wa mung laika chye ra ai, nsen hpe mung pri, san, ngoi hkra chye hti ra ai, dai re yang she, nawku pyaw nna myit simsa ai re, bai Chyum laika hti ang yang, jau tau hkyen lajang na she, hti ga ngu na, shiga madat ni yawng hpe tsun shana shadum dat let e, shana da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Malay Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, sumla hkrung hte shingwi ninghkring kumhtung seng ra shangwi shapyaw da ai, Rosary kachyi hti ga ngu ai shingwi mahkawn hte nu wa ni yawng hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Mukau daw aseng Namsheng mare lawk 3 kaw shanu nga nna ya ten, gam bungli a majaw Pangwa ginra Hulu Shan bum kaw bai dut taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Sha raw tai laning mi hpring ai hte jau tai 10 ning hpring ladu hkrum sai Myitkyina Sasana Sara Daw John Mawngawn Lasam hpe shakawn shagrau dat ai hku nna matut nna, sagu rem magam hta dingman kangka jaw htup manu ai hte, Karai Kasang ra sharawng ai npu hta san seng san bra ai hte galaw gun hpai awng dang sa wa lu ga matu, ja ja akyu hpyi ya nga let, laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Shadau Jau Ginwang Shadau mare lawk 1 kaw shanu nga nna, ya ten hta Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang Husa myu kaw dut taw nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum dik ai. Ya ten hta Miwa mung kaw nga nna, mungkan baji hpe shut hkaja taw nga ai, anhte a Myanmar mungdan na kashu kasha ni yawng ngwipyaw hkam kaja u ga, sharin hkaja nga ai hpaji bara lam ni hpe mung myit lawm ai hte hkaja htai awng dang sa wa lu nna, yawng a matu akyu rawng ai kashu kasha ni byin tai wa lu mu ga matu, akyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing Jau aseng Lahtaw Hka Pra lawk 2 kaw nga lai wa nna ya, Mandalay Saint John Jau Ginwang kaw shanu nga ai Jan Teresa Myi Tung Seng Bu gaw, Dingsing Jau Ginwang San Lawrence sara ninghtawn hta grai magam gun nga ai sara ni, Sara Henry Hpau Jung Htingnan hte Jacinta Zinghtung kaw lum dum nta masha ni, Sara Patrick Nbrang Hkaring hte Rita Lahtaw Lu Mai dum nta masha ni, Sara Joseph Hpau Jung Doi La hte Regina Bausa Htoi Ra dum nta masha ni, Sara Patrick Ungsau Naw Tawng hte Margaret Nhkum Seng Pan dum nta masha ni, Sara David Myi Tung Lum hte Sara Num Maria Hpau Jung Roi Tawng ni yawng nga ai shara kaw nna madat hkam la lu mu ga matu myit dum let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Prang Katung Jau Ginwang San Pawlu sara ninghtawn Loi Ying mare hta nga lai wa nna, ya ten hpyen yen a majaw, Panghkak Jau aseng Loi Je Seng Ja RC Camp kaw bai shanu nga ai Jan Madalena Gawlu Kaw Yawng gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ari magam gun ni hte Ari laika ka grup na myit su ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja wunli lu mu ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai. Ya ten shawng lam majan pa hta shagu shaja nga ai share ninghkring ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte hkawm sa lu mu ga, Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya mu ga, majan hta woi awn nga ai ningbaw ningla ni mung, hpyen ma marai shagu ni a ntsa hta mung myit galu kaba ai, ngwipyaw hkam kaja ai, sadi dung ai, tengman jaw htup tara ai hku na woi awn woi sa lu mu ga, akyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Guhkai Jau aseng Hupyek buga hta nga lai wa nna ya Guhkai kaw bai shanu nga let, Kanbawm magam bungli a majaw Miwa mung Wunju hta du nga ai Jan Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw shawng nnan Hpan Madu a chyeju hpe shakawn ai. Ya ten Hpakan kaw ja gumhpraw tam shakut nga ai, ngai tsawra ai kanau Bosco Maran Yawhan Karai Wa a chyeju hte galoi e mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, myi man galaw sa ai magam bungli ni yawng hta, bai dingna n hkrum n hkra ai sha shi malum ai hte galaw hkawm sa lu u ga, dum nta de angwi apyaw hte sha bai du wa lu u ga, ngai kana shawng myit dum akyu hpyi ya dat let, shi hte rau magam bungli galaw ai manaw manang ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngu hpyi shawn ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosary kachyi hti ga ngu ai yungwi mahkawn hpe shiga hkap madat nga ai, nu wa hpunau jinghpaw yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.